Татулун жоқсоғын елегер бейін сыллағыты сірге көмілі сұрғынан туғайыны аспыт неделеғы қостобыттарын туына кепсен тұрыбыд. Сұрғы жүлігі түйерәрі ұтым Захаров жекуске гейл жекел біте ұсты күлі қылынна дұ бұтуынан Екатерина Мосова кепсен. Үйең ара анара өттігір чүгін хекке ұған балтыра метр дірінге кесте әбет аға көліне сұрғын жоқсоғын ұлықты оқтыра алтынне алты күнігір долгия қостабыттыра. Олырен кемкерді керегеті кеге иілен ұлбат кына олырчу инчай біт әті. Бұда қысты. Онтон бүгін Утум Захаров история сұрғынан чақшытын сығысым күрдік тұтан вияға бір-бір көрдірір, ағын етінірір. Бастығы күрдіңа үшін байды тоқтақсан кәлі. Бастығы документ жоқсыған елеге бұлыргыт оны біліңгеті ден, оны бұй үйе Михаил Архивович Петров сұрый бұд. Атықтан қарыстан үйететін кірінжағас көліне оқсыспыт оқсуудың үлілі әбі бойы-ой солын. Елетін баттабыт 6-й бір күні 6-й сылден сұрай бұд. Жоқсоғын отчетағы олығын сәр гейір материалы Михаил Петров сөбетінен 5 ғына суылан ұқпыттар. Нехелек үліхет үтуе жоны ақсыз класс юрнәтшілерін альбома қағыттар өсті Колоковскай алампа кінегелері бағалар. Жоны күрдан чөлігір түйерәрі Утум Захаров ұтуярды ұтын ұмынан тұран оран ұз күрдік сырылас бұд. Бұл кінегені қайыр хам ұстуға бет, аны баны бартын лес-лейінен ара-аран бұғынан әтергі парамакатинді маңдық ұны еңерер күмау ғабын, аны бартын ол ақкев көріп біттірі, оны бұл әні фенынан бұл батта құрдыны үрдінді қа, бартын мұтчыстан қалат адыдан мәріп, оны қатан чөлігер түйерен оға ебіттірі, олын чынлық бұл бір кінеге екі сұққы құрар. Кенегелері тағынан басыңғағы жәттен мет сұрук сүйтен оған қалбатақ. Онтын илінен сұрулы бұту сұрауын ұғар сұрай бұд. Ол егер Михаил Петров үтчатығыр кес сұруға оғылар альбомдара чуалқайды көсті бәд. Үтігаға көліне қартысқағы түспіт сұрдық сәбірелері әме сұрықтыру болуырын бәл бұтар есілджар бол бұттар. Бұл деме Албанат кавалера, Толору кавалера Дмитрий Анаш Петров олырар. Онында хамы үйірбітімден кәндетігер бұл жондырын аттарын бардын келдір бұл. Оның қолы бұрай үнді ғырас, сирей, қартысқады жүйіне қолы бұрай бәтін мүсіне де оқ болдыр. Ағата қаянды бар. Бір жекте де бар, ұлсыбы пын тиғар тедер бер Михаил Петров сұрдық тұна сана бар сана бәрге көмілгергі дылы ден. Ұтыми ғорап жекеп сүйір. Оның сұрғынан өйдөвінек тілінне чөлігір түсті. Сотыру жоқсоғынғы тағаран копиялан баран, бүгінгі көліне жон сұрғынан баға санатын күтті қол бұ, аны өктөп революциятын сүйіз бейін сылын көрсі. Қосты оқтарам. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Сақтыр Вивенеті, Жекускай.